好，各位同學睇下 DSE Physics 2026年嘅第25條啊。In household appliances ，the function of the earth wire is 乜嘢咁啊？呢個好似好考 basic concept 嘅啫喎，係咪 earth wire 嘅用途係我哋做乜嘢咧嚇？earth wire 我哋通常由 earth 做件電器。OK，幾時要 earth 件電器咧？咁其實就係件電器，如果佢有一個外殼，佢係金屬外殼，OK，咁我哋就要揾個 earth wire 掂住佢咯。咁其實佢 keep 住都係接地嘅，係駁住個地下嘅。咁當如果有任何啲電線咧，如果係磨損咗啊，跟住係接觸到金屬嘅線，接觸到個金屬外殼啊，咁就有機會漏電咯。漏電嘅時候咧，咁就會有呢個 earth wire 咧，就俾一條路俾嗰啲嘅 current 流走。俾啲電流走，咁就唔會經過你啦，就唔會你變咗一條 earth wire 啦。咁所以睇下 A、B、C、D 幾句説話 A 啦，to provide a return path for the current during all normal operations。OK 嗱，earth wire 絕對唔係愛嚟俾你正常使用嘅，當佢有用嘅時候就唔正常噶啦。OK，咁所以呢個絕對係錯啦。To provide a return path for the current when the neutral wire is disconnect。OK 如果 neutral wire 冇駁到，跟住靠 earth wire 繼續運作，咁亦都唔合理唔啱嘅。OK 我見電器可以繼續運作，我 neutral wire 可以繼續用到嘅。OK，只不過我係有漏電咁解啫。咁就所以呢一個亦都係 disconnect 咗佢去代替佢，亦都唔啱嘅。好，第三啦，C to break the circuit when the live wire touches the metal case。OK，咁佢係咪去 break 個 circuit 啊嗱？OK，好似好啱好合理咁樣樣啊。咁係咪為咗即係個 earth wire 嘅用途係咪 break 佢啊？佢又唔係 break 佢喎，break 佢嗰個呢件事係邊個做啊？OK，呢件事係 fuse 去做嘅。OK，或者 circuit breaker 去做嘅。OK，呢兩嚿 component 咧，佢哋個用途咧就係 break 個 circuit。幾時 break 佢就係流嘅 current 過大就會 break 佢。但係其實若果有漏電，都唔代表流嘅 current 會過大嘅，唔一定㗎，係可以冇過大而有漏電嘅。咁所以啦，絕對唔關個 earth wire 去 break 佢嘅事啊。個 break 都唔係 earth wire 做嘅嘢嚟嘅。所以最後 D 嗰個to provide a low resistance path when the live wire touches the metal case。OK， 就係個metal case。OK， 通常有個燙斗，咁燙斗通常要金屬表面啊嘛。咁就燙斗咁，跟住個燙斗駁住嘅時候，咁跟住咧佢就要有條 earth wire 咧，就係另外駁住呢一個金屬外殼。咁就係當若果有唔小心披咗口掂到個金屬外殼嘅時候咧，佢都要有條路咧俾啲current咧可以走。OK， 去翻地下呢個 earth 嚟嘅。咁如果唔係嘅咧，就如果有你冇條 earth wire 存在嘅時候咧，咁就呢一個金屬外殼咧充滿咗 high potential。OK。咁有電喺度嘅時候咧，你掂到地下咧，咁你就成為一條 earth wire，咁電流就會選擇行你啦。咁但係 earth wire 存在嘅時候就係咩？佢係一個足夠低 resistance 嘅路徑啦。因為佢係一條好靚嘅 wire 嚟噶嘛。咁佢嘅 resistance 一定係低過你個人嘅。OK，咁所以佢就會啲 current 咧就會揀一條低 resistance 嘅路走啦。咁所以就會行 earth wire。咁咪走去OK， 咁所以 earth wire 嘅用途就係咩？就係呢個啦，係有一個 low resistance 嘅 path 係俾啲 current 流走嘅，喺個 metal case 嘅位置。OK，所以答案係 dot 啦。